E di ku nos wak den komo nos a pone hende hari, wèl nos tin ku pone hendenan hari meskos bèk, sigui, mester sigui, mester un grupo pa sigui. E otro bisa mi, bin su kas awenochi i ora nos ta skucha un radio na Cuba, Radio Havana. Ora el a pone na Radio Havana. Ora el a pone na Radio Havana, Ta bin un grupo aden ku yama Los Casanovas. Allí ku mi wak, Tom, esaki ta e grupo mi ta referí na bo. Mi kier pa nos bai traha nos papelnan den e forma aki. Awor mi a skucha, mi a bin komprendé ta kiko e ke men. Despues di kome mi ta e mustra un otro mas, el a bira pa Colombia. Ta sintonisá radio na Colombia, Caracol. Ahí tin un otro grupo ku yama Tex Mex. Tambe ta mes den humorista e kosnan. E ora si mi tabata sa ku ya e ta algu ku ku ta ku por realis'é no. E ora nos a kumsa bai hasi e práktika ku neli, ami a kumsa kuné ku defuntu Chinto Werman. Despues defuntu Chinto Werman a haña pegá ku lès na skol, so e tabata bai e tabata bai lès extra anochi na ambos skol. E ora nos ta hinka mai ahi. Nos a pone mai, mai ruman i mando. E ora nos a mira ku mai no por fit, nos a hinka mando aden. Mando si a fit bon. Mando ta tin ègt un kara pret, no? E ta ta mas pret tambe. Si. E mai ta hopi serio. Si. E ora si e kos a bai bon, e ora si nos a kumsa formidablemente hasi shownan. Invita Rudy Plaate bin Aruba, pero despues nos a bai Kòrsou, nos bai Kòrsou ku anos ku Los Casinos, ku Jossy Brokken nan aki ku Nilo Muyaya nan toka harpa nan tin nan grupo Los Casinos, nan ta toka den show ku nos tambe, nos ta bai Kòrsou huntu, despues nos a bai Bonaire, asina ta ku esei tabata e tempunan. Pa entretené hende na Aruba no pasobra ya un tabatin gran kos awendia pero pa kasualidat awe mainta mi ta topa un hende na playa e ta un hende di Ayo e ta korda mi e ta korda mi e prome show ku nos a hasi na Club Paradera e ta kord'é bon alí el a kana di su kas bai te Club Paradera. Den ki aña e show ei tabata otro? Ah? Den ki aña e prome show tabata? Esei ta den aña 59. 59. 59. Pero ya nos ta den un aña caba den den progreso. Awor nos a cuminsa ata den tur e añanan bai dilanti 60 o te cu ora despues den aña 63 despues Lindo a hay un kick di bai Hulanda. Eynan cos a frega. Ya pasobra e tabata e motor no, e tabata e brins en realidad pa prepara tur e jobnan, bo comprende? Anto e ora nos ta practica segun cu su splicacion ta bay no, y e tabata traha e jobnan hopi bon tur e teatral, forma teatral si bo tin cu actua, no ta cuenta di papia meneer Vale con un chiste no, bo tin cu actua. Era tin cos obheto di mesa, bai busca bai busca e cos ya, bo tin cu busca trece mustra den public kiko ta, nos ta haci un galiña di plastic no nos tin hopi otro cos tambe, nos a hasta hopi mes no, e ta prome grupo. Di humorista. Despues a Jubinar a kumsa hasi na na San Nicolas tambe cuenti joke-nen, el a kumsa hasi su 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 show di joke-nan y despues bin Vale. Pero Vale bin un Vale ta tempo hopi ku despues. Ha? Vale bin hopi despues, no? Si, Vale bin hopi despues. Pero Vale Vale a bin un tempo ku Ku ta ta permití tur kos doble sentido, fika, bo por dal, pero tempu di nos ei no, tempu ei promé permiso ku nos a pidi pa hasi e show, a bin un polis serka nos, polis Makamba, e burgerpolisie ta, el i di wak kon nos ta rehearsing. Ta transmití. Ora hende a rabia, nan a cuminsa reclama, ora nan a pone regla cu no mag conta doble sentido. Pero despues, despues di esey Vale keda un par di tempo e no ta haci nada, despues el a cuminsa cu su show, pero su show si e ta bisa ta diesocho aña pa riba, e ta den lugar cera, el a bay cuminsa cu nada duna show. E tempo e caba e E zee di comercio ta con mi cosa tambe a casi por bisa stop di con stop di existi. E tempo tabatin e Serinoca bo ta acorda? E lugar ei bou di misa tabatin un lugar einan tabata usele pa haci show na tur e cosnan a bai no. Si. Pone riba mercado pa nos drecha e cos. Nos a acta tambe pa La Reina, La Reina bin Aruba e tempo ei, na Caribbean Hotel, na riba e terrasa di Caribbean Hotel. Tabatin un show special pa varios hendenan di gobierno ke cosnan, La Reina bin ora nos a actua enanan. Ora e sa mester cambia tur e cos joke na hulandes. Ya, pero tabata e temporadanan Sano y hopi bon no, bo tabata e gruponan tur e temponan e Trio Huasteca, tur e trionan boso tur ta ta cooperá hunto, no? Ora di show tur nos tur ta bai haci show hunto, asina nos ta yuda otro. Den cada distrito di Aruba mester tabatin un zogenaamde huis di museo, ya, di tur loke ta pose den cultura di e hendenan di e distrito ei. Manera Brasil ta haci e bon ora aki. Brasil si ta nan nan hendenan ta hopi fomenta nan nan ta traha e e e cosnan ariba Bernardina Growell nan ta eleve nan nan ta cuide masha hopi y y y nan ta spontaneo nan ta pone nan funcionnan nan ayanan asina mester ta no. Si e otro paisnan, Colombia nan, bo ta bai den un distrito, un pueblo, no? Ya, nan ta yama nan bario. Anto, bo ta haya museo di tur hendenan, sea ku tabata deportista, ku tabata artista, kantante, di teatro, tur bo ta haya nan, bo ta haya nan mira nan nan potret, historia, kontá di aña tantu, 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 ken nan ta, ken, tur eseinan. Tur e ta e ta promove e generacion cu ta lanta no pa mira loke tabatin antes no y esey ta un bon nan ta famia tur e famia tur ta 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 musico den e origen di Brasil nan tabatin sexteto los bigotes. E esun e leon rasta dje nan tambe? Leonnan tambe ta ta musico si. Leon ku ta fiu. Aha. E ta famia di Vicente si? Si. E leon di mariachi. Aha. Si. Leonnan di tur ta e famianan musiconan. Tur. Poko tempu mi ta topa un ku tabata kanta, mi ta topa den bus, ta koña mi ta Henriquez ta ta? Henriquez no, e tabata kanta ku mariachi tambe. E bisa mi, Tom kon ta? Mi di ku nan kon ta? Mi di ku nan mi ta korda bo tempu nan di show nan tempu di mariachi tabata kanta ku mariachi kosnan no. Great no, ya. Bon tabatin hopi hopi bon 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 grupo ku tempu na Aruba. Wak muchanan despues tabatin na San Nicolas tabatin gruponan Creole Cats. Einan esun guy a sali Bernardo Houston tabata el bai festival na Chile. El a keda yanan tambe. Nos famia su su tanta di dje tabata traha ku nos na na Caribe Hotel. Sí. Pero nan tur tabata tempu nan e bai den show ku nan tabatin. Tabatin un club na San Nicolas yama Golden Rock Club. Ah, si. El a caba reciente ma. E otro a caba tambe, Chinese Club a caba. E Club Sint Maarten a caba. Nos a toca casi tur Surinam Club, tur nos a toca den Bonaire Club, Orquídea Club. Nos a toca den Colony tambe temponan cu Americanonan tabatin lago tabata funciona. Mario Dienst Kazerne, hoy Angel Arena tambe nos a toca. Padu tambe tabata bin toca Angel Arena, Mario Dienst Kazerne. E guy e muri Lord Kobash, e ta canta calypso tambe tabata bin canta den Maris Kazerne. E tabata un cantante di calypso. E ta prome cantante conoci, no? Si. Aruba. Despues a bin Young Quicksilver nan, despues e sigui boxo. Boxo despues a bin e otro aki, Oreo, como yama ese homber? Talent. Ah. Claudius Philips. Ah? Claudius Philips, Philips. si, Claudius. Claudius su tata tambe a traha ku nos na Caribbean Hotel. Si? Tata ta traha housekeeping. El a muri. Masha bon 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 persona. Ya, hopi hopi di tin hopi di musiconan ku bai no. Ya. Nos ta lucha ainda. A mi dicen ainda ainda nos ta lucha aki. Ay nan ta grita mi. Te siman ki bini nan ta grita mi wak ta pasa los boys boys. Grita. E hende a laga e soña. Pero ta den internet nan ta wak e kosnan ta kòrda no. Por ta hasi Semi ta mi sepa. Nan ta bay soña. Nan ta bin te atras ya bi. A mi ta ku un amigo na playa di di e ta konta mi ami. Ah si. E tambe ta konta mi mesun kuenta. E ta konta mi di estrella musical e bisa mi el a bai te saka Eddie Trump e haya tip. No? Bisa Eddie pa ta pag'é p'e haya. Anto Eddie ta bis'é ta bai wak. Di ora k'e bai Eddie ta bis'é ta bai wak si e ta bai traha ku Pero m'a bis'é mi chun mi chun mi chun CD kinan di estrella musical mi ta bai weta mi sak'ele laga nan traha mas p'e hendenan amistadnan haya. Eddie tin cantidad di tip. Ah? Eddie Trump tin cantidad di tip. Si. Pero no haci nada, no move. Awor aki poco dia, poco dia, mas o menos tres luna pasa, Reggie, Reggie di Poipi, Reggie Oduber. Aha. E ora el a pidi mi un disco, mi ta tini di como graba cu The Spiders, beat band. Si. E ora el a graba na riba CD. Aha. El a graba na riba CD e la koe nada trae bon. Mi ta bai pidi e traha traha mas di pasobra tin e otro kap di disco Aha. di The Spiders pa e trahe di ku The Spiders. Aki ta esun kap ku mi a traha ku Impacto Musical. Si. Esaki ta dilanti Caribbean Hotel. Pero mi ta bai sep di sep e traha traha kos pasobra e e e tin hopi mashin. Aha. E tin hopi aparato ku e ta traha e e mes ta preparando tur kos hinka nan den den e kos. Si. Hopi bon. Pero ya ta un dia e e Shomé yama mi, Shomé Lopez Kobogi. E mi di ku mi Reggie di e ke e ke e ke graba bo disco na riba riba CD. Ah mi di ku mi ok, mi ta buska bo disco pa el ora mi a buska buska disco no riba riba disco tambe. Pone riba CD.